es? Acá arriba. Acá. ¿Son cortos? Sí. No, si necesitan cortos. ¿Cómo la dejamos? Sácalo. Si necesitan escala doble, que vengan a buscar. Ya hay que parar escala. Ya. Sí. No, va a haber que bajar escala doble, yo creo. No. Va. ¿Qué altura hay? Ya. Hay que meter una escala por aquí por dentro. Una allá, pero hay que meter una por aquí por dentro. Sí. Cuidado, Jaime, cuidado. Colóquela de lado, colóquela de lado. Colóquela de lado. Sí. Ya. La pata primero, bajado está don Jaime. Levántala. Levántala para la calle. Ayúdame, Jaime, que la cuesta está pesada. Adentro. Sí. Va a que meter una línea por acá. Va a que meter un carro con agua por acá. Ahí mismo. Ya, ahora voy a decir, vamos a subir primero. Sí, señor. Ya. Ya, voy. Uno con los pies igual.
al fondo, me dice cuando para de subirla. Ahí nomás, ahí nomás. Ya, estamos. Estamos. Voy, está conmigo. Ponle el pie al lado ya. Eso. Ya. Vámonos un poquito más. Ahí nomás. Ya. Mi capitán. Necesito una línea por ahí para adentro. Ya. Ahí nomás, si hay que trabajar con las dobles nomás. Va a bajar de techo. ¿Necesitáis escala de techo o no? Una de 6 ya. Si tengo... que saquen una pancho. Ya, no si tengo tengo más línea de 45. Ya. Pero ¿cómo le hago con esto de bomba mía, no? ¿Ah? ¿Con esto de bomba mía, no? ¿Le pregunto a su capitán? Pregúntele. ¡Vamos! Ya, yo sigo abajo. Ya. ¿Enganche la bomba? ¿De dónde vas a sacar línea? La va a sacar del TR0 Ya. 48. Ah, que conectado arriba. Espérame. Ya. ¿Qué no tenía? Sí, pero yo vengo como Q. Da lo mismo, si No puedo trabajar si no tengo una hora. tu compañero da lo mismo, ¿no? ¿Ves que después te van a pedir el agua igual? Sí, pero eso es orden del oficial al mando. Esta zona, ubique por la 3 sur, por la 3 sur. Ahí está la vista y se metió la aire. Sí, está el ala adentro, está arriba, está solo. Ya.
¿Ah? Aquí no, pues ya que armemos la línea, la balona, pues hay que armar autónomo. Otra. Hola. Consulta con respecto a solicitud realizada de incendio estructural en 2.4 Oriente. ¿Qué lesionado habría en el lugar? Solicitud de ambulancia. Llevemos cilindro a la lona. ¿Dónde dejaste la lona? Ahí en la sombra. La rodilla consciente. Comprendido, se envía móvil al lugar. ¿Cómo estaba? ¿Dónde está la barra en New York? ¿Está allá? No. Cierre con la llave de la puerta del conductor. Parece que la sacó, parece. 148, 148. Sí, parece que la sacó. Está el capitán, ¿verdad? Sí. ¿Le puede preguntar instrucciones, Tommy? Por favor, va el Alejandro solo, El cambio apagado. Q8 a 48, Q8 a 48. Mi capitán, instrucciones para el personal que llega al carro. Tengo en el carro a mi maquinista y a Ignacio. Ya comprendido. Adentro con material de mano y trabajar por este lado donde está la escala. Acá está el Ale solo con el Claudio. Sí, han llegado como 3 o 4 más. Sí. Sí.
¿Traerán más escala o no? ¿Una escala más? De hecho, voy a sacar 2 escalas de techo. Mi teniente, voy a sacar 2 escalas de techo. Ya, mi cartel. ¿Esta la para allá, para el otro lado? ¿O la vamos a meter por aquí? Ya. Estamos bajando, mi capitán, estamos bajando la escala de techo. Ya, mi capitán, podemos dejar una acá atrás, igual necesitamos una acá atrás en la parte de atrás. Mi cabeza se necesita un... Todo por el frente. Ya. ¿Vaya? ¿Me usted? ¿Sí?